Samoai, o maia tātou Tapuaiga i le atua. O te alue i whea ai lo wanganga. O te sola i whea ai o luma. A whai o te alua ai le langi o iai lava oi. A whai o te fofola so moenga i se oli. Whaauta o iai lava oi. A whai e whai a mo au, apa au o le Taeao, ma o nofo i le tulu inga o le sami. E tai mai a te au i lea lava mea, e lou a au. E ta awhi mai foi a te au, lou a au taumatau. O le tatalo, mo le anganga pa ia. Tātou ifo, matatalo. Wala usu, lo watu nuu mau tangata whātua tua, lo mātou atua pa iai. Se o mātou sii, maosi le taulanga o le vi inga, o le whamanu i lau a fio. Ona o lo alofa, ma lo anga le lei e le mawai a sa moa mo na tangata. Pangā lava lea, ma tau te le ma whai o na whai o se mea, pe au noa i ma tau ma le whesoa soani a lau fio. Lea leo lo ma tau mua i wala au, ma nawa mai a le sau le ola, e ala i le mana o lo wanganga pa ia. Se i to ia, ma papatiso i na ai i ma tau. Au ma tau sa auni, e tapua i atu i lau fio. Fio mai a nganga pa iai. Tai tolu aina ma whātupu ina lo mātou whātuatua. Nei o mātou wosi le tau langa i lau fio. I le anganga a toa ma le whamao ni langa. Mai uai le whaasilisili ina o le vi inga o lo usua whamamalu. Mātou wole e ala lava ia Iesu Keriso le alii ma le whaola. Amene. O le whaitawina o le awhionga pa ia le atua. Tusi filifilia o le nei aso, tu sa ai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso. Ua maua mai lea le whengainga fou. Tusi a Paulo, i le kalesia o Roma. Roma o na mata upu e valu. Te whaitawina, mai le fwai upu e tolu se fulmanitasi. Se ia whaangata mai, i le fwai upu e tolu se fulmaneiva. Roma, lo na mata upu e valu. Mata le whaitau, mai le fwai upu e tolu se fulmanitasi. Se ia whaangata mai, i le fwai upu tolu se fulu maleiva. Whaafofonga ia, i le whaitawina o awhionga pa ia le atua. Le nei, se asa tātou upu i nei mea. A whaiwa au mai tātou le atua, o ai se whaasangatau mai ai tātou. O ia lava, sana le whaasaoina lo na avalu. Aua tuina mai o ia o na tātou malava. I le fōa i fua mai e ia i a te tātou. O mea umalava whaatasi mai ia i sea. O aise na te mōlia, le au filifilia le atua. O le atua, o le wata ua mio tonu ina mai. O aise na te whaasala ina mai.
o Keriso, o ia na maliu, au toe tū mai lava o ia. O loo i lei tū tau matau foi o le atua. O loo fautua foi o ia mo tātou. O aise na te whaatese ina mai tātou i le alofa o Keriso. O le puapua ngā ea, po le atua tu vale, po le Salua, po le onge, po le lava lava, o le pangatia, po le pelu, whapei o na tūsia. Ona o oe, ua whasi o tia ai i mātou i aso uma. Ua whātatauina e pei o mā moe a whasia. A ua tātou manu māloa i ai, i nei mea o malawa. Ona o ia, ua lofa tele mai ante i tātou. A wāua o mauti noa. E le mawhaia le oti, po o le ola, po o angelu, po o alii, po e malolosi, po mea i nei o na pou, po mea atali, po le maualunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia. E le mawhaia ia mea, o na whaatea e se ina mai i tātou i le alofa o le atua, o loo ia Keriso Iesu lo tātou ali. Whamanu ia mai le atua, e alai la tātou whaitau, ma le whaalongolongo, i nisi o nā whionga paia. Ia tū mau lava ia te ia, lona lava vi inga. Nei, se ia o i le whaavavau lava. Amen. O le launga, i le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Maua le matua o le launga, i le tusi sa whaitauina. Roma, o lona mata upu e valu. Ua whaonga ina se vaenga, o le fwai upu e tolu se fulu ma le valu. Ma se vaenga o le fwai upu e tolu se fulu ma le iwa. O te toe whaitauina. A wāua o mauti noa, e le mawhai e le ola, po o le oti, po o se tasi mea na whaia. O na whaatea se ina i tātou, i le alofa o lo i a Keriso Iesu, lo tātou ali. Whao ngā ina pēa, le manatu au tū o le nei aso, e au i ai ma whauwhaunga, wha le anganga o le nei Taeao. O lo whapea mai, o le alofa, whaavavau o le atua. O le alofa, e whaavavau o le atua. O le moli mau o le tusi o Kenese, i le mafutanga le atua ma lana tangata na whai. Na whai e le atua le tangata i le efu o le ele. Ma manawa i o na ponga i isu le manawa ola. O lona winga, o le tangata na whai e le atua. O le tangata matango fie lava. Le aise pona, i le aise ila, a wana whaia lava, ma foa i a ao o le atua. Peitai, ua matanga mataunga elea le tangata, ona o ia lava. Na maualoa e le tangata, si ona tamai loa, whaali loa. Ai tā lofa, o si ona tamai loa le nā, ua maua ai le angasala. Ua tuwai a tamu le leanga ia Eva. Ai whai mai le tau musu tau le langona Eva. Na wha se mai le ngata ia tea. Ona o ai ei lea.
O le natura anga sala lea o le tangata. Na motusi ai le mafutanga mafanafana ma le atua. Uia o lea. E le i mawhai ai o na ave esea le alofa o le atua. A wapo o whea lava o le lalolangi. E taa se ma le iloa ai le tangata. E iai whaatasi lava ma le atua. O la le fatu pese e peru. O te alue i whea ai loa nganga. O te sola i whea ai o luma. A whai o te alua ai le langi o iai lava oi. A whai o te fofola so moenga i se oli. Whaauta o iai lava oi. A whai e whaia mo au apa au le Taeao. Ma o nofo i le turinga o le sami. E taita ina mai a te au i lea lava mea e lou a au. E ta auwhi mai foi a te au. Lou a au tau matau. O lona winga. E le mawhai. Le mawhai. E le mawhai lava e se tasi. Na whaatea e se ina i tātou. Mai lea lofa o lea tua. Ai se a. A wā o le alofa e whaavavau o le atu. Le ala lea o le talatala o ili e le apostolo Paulo. Le mata upu sili o le alofa tu noa o le atua. O le whaalatanga na tapena e le atua e ala ia Jesu Keriso. O le atua lava. Sana le whaasauina lo na alu. Au atu uina mai o ia, ona o i tātou lava. Le whaolatanga, wa taua amia tonu uina ai le tangata, ma ua avea ai le tangata, ma suli o le maalo le atua, o suli whaatasi ma Keriso. O le alofa e whaavavau o le atua, wana whaasa o loto ina ai le tangata mai le maalosi o le pule a le tula whonu. Ua motusi ai no atanga o le anga sala. Ua suia ai le tangata tuai i le tangata fou. Ai avea le tangata ele elea ma tangata ma tangofi e lava. Ua toe mafuta le tangata ma le atua. E iai la se isi. E iai se tasi na te mawhai o na whaatea se ina mai le alofa e whaavavau o le atua. Le mea o mauti noa. E le ai a se isi pule e ilunga e o le pule a le atua. Pai mai Paulo. E le mawhai e ia mea. O na whaatea e se ina i tātou mai le alofa o le atua. A wāua o mauti noa. E le mawhai e le oti. Po o le ola, po o angelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei o na pou, po o mea atali, po o le maualunga, po o le loloto, po o se tasi mea na whaia. E le ma whaia e ia mea, o na whaatea se ina mai i tātou, i le alofa o le atua, o loo ia Keriso Jesu lo tātou ali. Samoae. Malau mai moa whaafafonga Tapuaiga mai le nei Taeao. O le tala le lei fo i le nao le nei aso mō tātou uma. A o ala usu matapena i la vasinga o le nei aso. Ia mauti noa. O lo outou soifua ma le o tātou wola. Ua i a au alofa o le atua. O le alofa whaavavau, ua whaalia e ala ia Jesu Keriso. O le whaolatanga ua le toe ta uai i tātou o ni polonga le angasala. A ua ta ua i tātou o suli ma whanau a le atua. O le atoanga lea. O le alofa whaavavau o le atua.
O le alofa e ta aufi mauai i tātou e lona a au tau matau. O le alofa e whaatonu folau i whaiva o le nei aso. O le alofa tātou te sava vali ai, le ala tonu ma ala sao. O ala o le atua, tātou te ngā lulue ai ma le whaamaoni. Tau tua ai ma le alofa, ma le whaalongolongo tinga. Tele o tātou whale tonu. Ne ai lava se tasi e sao ma atoa. Tai o le atu nuu, ma le whainga mālou. Tai whale kālesia, tai o nuu ma ainga, sa moa i lona o te tele. Tātou wha mālolosi, ma le mālosi o lona mana. Tele o tātou vaivainga, ma mea ua lape ai la tātou au nanga. Pei tai, e le tu lafo ina i tātou e le atua. O ia sa ili mai lava, ina ia tātou maua le whaamangalunga. Se asa tātou upu i nei mea. A whai ua au mai tātou le atua. O ai se whaasangatau mai i tātou. O ai se na te whaatea se ina mai i tātou i le alofa o ke riso. O le puapua ngā ea, po o le atu vale, o le Salua, po o le popole, po o le onge, po o le lava, po o le pangatia, po o le pelu. I le ai se mea o ia mea, e mawhai ana whaatea se ina mai le alofa tu noa o le atua mai tātou. A wāua tātou manu mālo i mea o malava. Ina ua manu mālo ke riso nai le oti ma le tuunga mau. O le whaavaele nā. O le alofa whaavavau o le atua. Ua tātou mauai le manuia i le ola e whaavavau. Tu mau i le atua le vi inga. O na o Jesu. Amene. Le tātou pepese i le atua, i lona vi inga e fitu se fulu maletasi. Fitu se fulu maletasi, le vi inga o le atua.
tātou tālo sanga, o le tatalo o le whawhitai, whātua senga, matuina atu nisi o tātou manao i le atua, ma le tatalo whaamanuia. Tātou ifo matatalo. Ia tū mau pēr lava i lau a whio, le vi inga ma le whamanu ma le whanetanga. Ne atua lo mātou tamae whavavau. Wāua mātou moli mau pēr i whailonga, ma wāwenga te tele o le alofa whavavau o lau a whio i asa moa ma ona tangata. Sa tofa whālo atu nuu le pongi sā o maumari atu. Peitai, o lou alofa ma lou anga le lei tau sipea. Wafu ai ona ala whai le ola fau, ma le maa losi whafauina mai lau whio. Whawhitai, a wāua manuia sa moa mai lava i ona taitai whale malo. Taitai whale atu nuu, taitai whale kālesia, taitai whale nuu e ona, e o lava i ona tangata nuu. Vi ia lo alofa, a wālo o se malu pēa le fōlaunga sa moa, a o iai le taulotoa inga o lana fōlaunga o le nei tausanga. E ui le tele o lu i tau, ma whawhati ata mai o le ola nei, ai whawhitai le atua, o lo whaatonu po lau pēa le mana o lo wanganga paia, ua tau ai manu wha moe moe ngauma. Whawhitai tā leni maanga waa. O le poto ma le ata mai, o le mawhauwhau le lei, ua tuuina i au tangata e atia e ai sa moa mo lo na manuia. Whawhitai lau tala le lei, ua whaatala le lei na ai sa moa mo na tangata. Whawhitai a ua whionga paia, o le tusi ele umalo na o ngā. Whaamanatu pēa i a sa moa, le tala o le alofa tū noa o la ua whio e ala i a Jesu Keriso. Whawhitai le anganga paia o la ua whio. Whawhitai le whaolatanga o le whailonga o le alofa e whaavavau o la ua whio. I a sa moa ma le lalolangi i ato. Tu mawatu i la ua whio le vi inga. Le whamanu ma le whanetanga. Nei te ia o lava i le whaavavau. Le atu alo whai. Wa e alo whaina sa moa i le alo whai sili o na ato atoa. Peitai, wa mātou le tali atu e tusa o lo alofa tele mai. Na wa avea lava le anga sala ma avenga mamafa i aso uma o lo mātou ola. Wha mangalo sa moa. Mai lava i o na taitai. E o lava i le au au te tele ma ona tangata anu. Whamangalo tupulanga o Samoa. Ina ua amala lātou vaai i la ua whio, ma lo ua lofa e manui ai. A ua whaasili tu ina naunga, ma le awhianga lo lātou ola i vai la au, ma fuala au whasaina. Ua whaasisei na ai, ma maumau ai lo lātou ola. A o i lātou lava o le lumanai o Samoa mo a Taeao. Lea li ia lo whai. Wha mangalo lo watu nuu. I mea uma o to i lalo maanga salai. O le maliu, ma le toso i fua manu malo ke riso. I whaola i nai i mato uma. Lea tua tali mana oe. Si lalo whamaia, ma whamanuia sa moa ma ona tangata. Whamanuia i ona taitai whale atu nuu. Taitai whale malo. O i latou lava ua tui matangiolo a wale safo lau o Samoa. A wā se manuia mo ona tangata. Fo ia i latou le whamaoni. O le whaimea tonu ma le ona sai. I e whalangolango ma whamoe moe i lau a whio e manuia ai o latou whaiva uma. Whamanuia taitai o lau tala le lei. Whatupuina le ola whatuatua
a wale soifua whaleanganga o tangata, ia mauaa I lau fiu. Whamanuia le au au te tele, o Samoa mai maunga te tele o lava I maunga iti. Ia iai le file mu o lau fiu. Whamanuia lau fiu, I le taape o Samoa I te ute ma lava singo le nei asu. Le ulu fafo ma le ulu fale, o le uta ma le tai, ngā luenga whale malo, kampani, pisinisi society, ai maise, o le tauati na eina o ainga, male e kālesia. Whanau I malo longa mai a onga, ma whanau o whea ngai, ma o onga o whea ngai pēr manis. Ua na o lau o fio lava, e le lei ai le nei aso ua e au mai. Anga le lei lau o fio, I whono tanga whea ngai manisio e kālesia. I a mata I le manuia o lau o fio. Pa ai uina I le file mu o lau o fio. Ma tele ai lava soviinga. O nisi nā o mātou manao. Whātasi ma te talo lilo I le loto o le tangata lava ia. Ia whaia pēa lo lava finangalo pa ia. Ai aua lava o mātou loto. Ono Yesu, ua mātou wole ma wala au atu ai. A o le manuia ma le file mu o lau o fio le tua le tamā. Le alofa sili ese o Yesu ke riso le alii ma le whaola. Ma futa ina pēa I mātou e loua nganga pa ia. Tu maumaia I a Samoa ma ona tangata ma le lano langi atua. Nei, se ia o I le whaavavau lava. Amen.